Nyob zoo na, nyob zoo rau sawv daws na. Ntawm no yog ib daim iav coj hlau yom, coj hlau na, qau toj yom. Xws li hais tias koj coj kiag pom uas tshav ntuj nrig tab sis koj coj kiag hlau ces tej tsaus ntuj kiag yom, ces nws los pom ntsa me me xwb yom, iav ua toj na. Iav ua toj yom, ces kuv siv lub vej tas no los ua cov tsheb xam laub xwb thiab nrog rau kuv cov khaj mws uas yuav poj koj xam laub ces nej los saib na. Lub no yom, haib heev na, haib heev, kim heev li. Muaj ob lab npov yom, ib lab npov yog coj xyab loj xyab me, ib lab npov yog coj dab tsi, xaim luaj me yom, xaim luaj me na. Qhov no muab coj qhib thiab yom, muab coj qhib thiab. Kuv siv cov ua pab kos zoo no los ua xwb na. Kim heev, tsis loo thwm mas tsis tau noj li. Kim heev na, khoom Thaib dua xab phob yom, xaj teb Thaib los xwb. Ntawm tus xyab uas coj xaim luaj ces zoo li tus no, coj laib li qhov nej pom no. Tawm tus koj nyem qhov no ces hle tus qau npua tawm los mus coj yom, ces coj laib cov hlau nyiam nyiam xwb na. Ho ntawm coj uas dab tsi xyab ces tus no thiab yom, tus no thiab. Ces coj cov xyab uas me no, no yog xyab me yom. Xyab loj ces, xyab loj yog cov no yom, tus no xyab loj na. Lub tub coj twg yog coj laib cov xyab loj ces tshaj plaws li na. Ho lub khaj mws no yog lub khaj mws kuv txiav hlau yom, kuv tsis muab cov hlau coj los tuav rau ntawm no txiav hlau yom. Lub no xaj tej Thaib los xwb thiab na, khoom Thaib na lub no. Nws tsis yog cov khoom Suav lwj lwj na. Nws tsis yog cov khoom Suav lwj lwj. Nws tsis zoo li cov no, nws tsis zoo li cov no, cov no mas yeej cia Suav xwb na. Cov no mas yog uas dab tsi daim npawj loj na. Ces kuv siv cov ua pab kos zoo zoo los ua xwb yom. Cov nws phij cuav los npaum no nws nkaus thiab yom. Siv cov ua pab kos zoo zoo xwb na. Muaj daim ia no thiab yom. Theem iav thiab, theem tus nplauv txhuam khib nyiab thiab yom. Nplauv hlau na.